Fi'n credu bod ni'n cymryd yn ganiatawol am y llaeth, bod ni'n gallu siarad Cymraeg. Yn edrych nôl, fe mor lwcus o ni yn bersonol yn cael addysg gynradd iaith Gymraeg, addysg uwchradd iaith Gymraeg, a felly bod ni ddim yn sylweddoli fe ar prynu, ond wrth i'n bod ni'n mynd yn hynach, felly, hwnna'n bwysig, hwnna'n sgil. So oedd yn ymwneud y ferchnat y digidol, so mae wedi agor llyged fi yn sicr ar gyfer yr holl gwaith a'r cynnwys mae'r BBC yn wneud. A jyst gweld bod cael y iaith Cymraeg yw ffordd gwych o datblygu eich skills a ffordd o cael swydd newydd felly yn y dyfodol. O fi eisiau mynd i prifysgol i wneud Cymraeg a newid eraith, ond o fi ddim ond i wneud un lefel A wedyn o fi wedi cael digon o ysgol a gadael. Lot o brofiadau fewn y BBC, fel unwaith chi yn y drws, mae'n agor drysau sawl llwybr gyrfa, a fel maen nhw'n hapus iawn i fel helpu rwy'r cymorth yna i chi mwyn fel ehangu sgiliau. Da'r boes nhw'n gweithio gyda Cymraeg, maen nhw'n siarad ar un rhan fwy ar amser cleientiaid a cwsmeriad Cymraeg sydd â ni. Felly ni'n esbonio beth ni'n mynd i wneud yn Gymraeg iddo nhw. Maen nhw'n teimlo bach mwy cyffyrddus, bach mwy, maen nhw'n ymddiried ynddo chi mwy. Dwi'n meddwl o gwbl bod rhaid cael iaith Cymraeg perffaith. O rhaid bod e'n cael ei glywed neu'n cael ei ddarllen, fi'n meddwl bod hwnna'n herwydd. Fi'n meddwl falle yn wedig o fewn ysgolion, falle mae yna gormod o bwysau ar gywirdeb gyda'r iaith. A fi'n meddwl bod hwnna'n ofni rai o bobl. Mae'n llai o hyder gyda nhw wedyn i ddefnyddio'r iaith ymhellach. Ar y CV, mae fe'n peth gwych. Dwi'n mynd o bobl dyddi yma yn gofyn, do you speak Welsh? The ability to speak Welsh. Fi'n credu yn y dyfodol, bydd fwy o fwy to o pobl yn gweud, reit, ni moyn y Gymraeg yn y lle gwaith. Fi'n meddwl bydd yn sicr byddai'n fel argymell ystyried fel prentisiaeth, jyst fel cam mewn i'r gweithlen sydd. Herwydd o fewn y BBC, nid yn unig fel y profiadau'r sgiliau, ond hefyd mae'n fel hyfforddiant ar gael. Mae'r wobr ar ôl fi'n gytra'r diwedd y dydd yn gwybod bod fi wedi helpu rhywun yn bendant yn hala fi dim ond hapus. Rhowch eich hunan ar y blaen a defnyddiwch eich sgiliau iaith Cymraeg. Cewch hyd i fwy o wybodaeth am gyrsiau prentis dwyieithog drwy gysylltu â'r Coleg Cymraeg. Ewch i colegcymraeg.ac.uk a dilynwch ni ar-lein.